Omo, Kings Baki, wait, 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 wait. Wetin you dey do for that place? Eh? Wetin you dey do for there? Wetin you dey do? Na light, I wan repair the light. You know say light, since 2 years now, light no dey this compound. I wan try my best. You know say as a talented youth, we need to prove our talent out. Wait, wait, wait. What kind of talent? Guys, now you wan go dey do light? Eh? If the light come shock you now, nko? Abeg, wait, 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 wait. NEPA person, I go call NEPA person come, make come do am. See, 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 see. Oga landlord, make I tell you. I know say you be my landlord. As a correct tenant, I wan prove to my landlord say I go fit fix this light. Allow me make I fix am. Hey, hey, hey. Allow me make I fix am. Hey. Oga landlord, na because I dey respect you. I dey respect you. I dey respect you. I'm calming down. I'm calming down now. If no be before, my blood dey hot. I say my blood dey hot. Allow me to fix this light. You dey hear me? I know wetin cause all this thing. Na that beans and that garri wey you soak, na im cause this thing so. Hey, hey, see am o, e don come o. Hey, una come o, una help o. I no touch am, I no touch am, I no touch am, I no touch am, I no touch am. E don enter now. E don enter now.